Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu regata. Sungai kita, regata kita. Jadi inilah acara kita yang terakhir pada hari ini, yaitu acara ibu kepada segala acara regata Batang Lupar pada tahun 2022 ini, yaitu acara Raja Sungai, yang mana baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yang mana masih lagi belum menampakkan kedudukan perahu manakah yang berada di hadapan. Tetapi mengambil tumpuan adalah perahu yang menggunakan platform nomor 17 di sebelah ujung sana, yaitu perahu Putri Lemana, berada pada kedudukan yang pertama ketika ini. Diekori rapat oleh Cahaya Putri Ruai 19, berada pada kedudukan yang kedua. Diekori oleh Cahaya Langtase 8, berada di kedudukan yang ketiga. Jadi mengambil tumpuan adalah Mahkota Dewa Gedung, dan juga perahu yang menggunakan platform nomor 41 Bestari semakin menyunsur ke hadapan untuk mengimbangi kedudukan. Tapi sekarang ini Putri Lemana 37 masih berada di hadapan, di pertengahan ataupun melepasi 1 kilometer ini. Masih lagi Putri Lemana 37 berada di hadapan. Tapi dapat kita lihat anjakan perahu daripada Bujang Sigat yang menggunakan platform nomor 3 ini berjaya mengimbangi Putri Lemana. Begitu juga dengan Bestari yang berada pada kedudukan kelompok 3 buah perahu di hadapan. Jadi begitu hebat sekali kayuhan yang ditunjukkan oleh kesemua 360 orang pengkayuh ketika ini untuk menyelusuri sejauh 2,6 km bagi mencari kedudukan terbaik perebutan Raja Sungai Batang Lupar 2022. Jadi mengambil tumpuan ketika ini pertembungan di antara Bujang Sigat, Bestari, dan juga perahu yang menggunakan plat penombol. Mungkin tidak dapat kelihatan nomor plat karena ketiga-tiga buah perahu ini berada pada kedudukan yang jadi terima kasih kepada pengunjung yang masih lagi setia sama dengan kami berkampung selama hampir 3 hari ini untuk melihat dengan sendirinya kehebatan perahu ini. Berkemungkinan besar sejarah 2019 akan berulang apabila pertembungan kelompok perahu yang amat besar sehinggalah ke garisan penamat, karena masih belum dapat dilihat perahu manakah yang berada di hadapan, karena masing-masing berada di dalam satu garisan nomor plat mereka. Di antara Bestari 41, Jaya Langtase 7, Cahaya Putri Ruai yang menggunakan plat penombor 20 dan juga Bujang Sigat. Begitu juga dengan perahu yang menggunakan plat penombor 10 itu. Ini hanya lebih kurang 800 meter saja lagi. Mereka akan melalui Tanjung Maut ini. Ternyata kayuhan bertenaga yang ditunjukkan oleh Cahaya Langtase berada pada kedudukan hadapan ketika ini, meninggalkan Bujang Sigat berada pada kedudukan yang kedua, dan di kedudukan yang ketiga perahu yang menggunakan plat bernomor 10, yaitu perahu Mahkota Dewa Gedung. Jadi kepayahan untuk mencari lorong yang bersesuaian untuk pasukan Cahaya Langtase ini, sekiranya mereka dapat meloloskan diri untuk meninggalkan dengan jarak lebih kurang 1 buah perahu, berkemungkinan besar mereka akan selamat untuk memasuki lorong ajaib yang ada di sebelah tebing hujung sana. Jadi ketika ini Cahaya Langtase masih lagi berada di hadapan. Pengkayuh-pengkayuh dari kampung Hulu dan juga Hilir Saratok ini di bawah kendalian saudara Padli berada di hadapan, semakin meninggalkan Bujang Sigat berada pada kedudukan yang kedua. Jadi terima kasih yang tidak terhingga
kepada puluhan ribu pengunjung yang mengunjungi ataupun membanjiri di segenap pelosok tebingan Waterfront Simanggang ketika ini untuk menyaksikan kehebatan, kerancakan, kehangatan ibu kepada segala acara Regatta Sarawak, yaitu acara pertembungan Raja Sungai, acara 30 lelaki akhir ketika ini. Jadi Cahaya Halang Tasik berada di hadapan, yang mana perahu ini saya amat kenal adalah merupakan perahu hasil tangan Ayanda Keke Haji Poli, yaitu pengurus ataupun pemilik pasukan Cahaya Halang Tasik. Jadi memang hebat perahu ini menyelusuri sungai Batang Lupar ketika ini. Sekiranya momentum kayuhan yang mereka tunjukkan ini dapat mengimbangi ataupun meninggalkan terus pesaing-pesaing mereka berada di hadapan, memang tidak mustahil mereka akan digelar sebagai Raja Sungai. Tetapi untuk keputusan 3-4 dan 2-3 dan keempat pertembungan di antara Bujang Berani dan juga Cahaya Putri Ruai. Jadi sebentar saja lagi saya akan pamerkan kepada penonton dan pengunjung yang saya kasihi gambaran terkini Cahaya Halang Tasik berada di hadapan. Sekiranya pengemudinya gagal untuk meneruskan momentum pembelokan perahu untuk mencari arul yang sesuai, mereka berkemungkinan akan dapat dipintas oleh Bistari yang berada pada kedudukan yang kedua ketika ini, mengambil advantage daripada lorong yang digunakan. Jadi hebat sekali, amat simpati sekali saya melihat pengemudi-pengemudi ke semua perahu ini, kerana selekoh ini memang memerlukan pengalaman yang begitu mendalam. Jadi Cahaya Halang Tasik sekarang ini seakan-akan terbang menebarkan sayapnya seperti seekor elang yang kelaparan untuk meneruskan momentum kayuhan mereka. Cahaya Halang Tasik berkemungkinan akan kita nobatkan sebagai Raja Sungai. Namun begitu, adan penamat hanya tinggal lebih kurang 100 meter saja lagi. Sekarang mereka dibayangi oleh pasukan Bistari dan juga Cahaya ataupun Mahkota Dewa Gedung dan juga Cahaya Putri Ruai. Jadi mampukah Cahaya Halang Tasik mengekalkan momentum mereka untuk mencecah ke garisan penamat? Dan hanya tinggal lebih kurang 20 meter saja lagi. Jadi sah termaktub bahwa Cahaya Halang Tasik berjaya dinobatkan sebagai Raja Sungai Batang Lupar 2022. Manakala Bestari berada pada kedudukan yang kedua, Mahkota Dewa Gedung di kedudukan ketiga, Cahaya Putri Ruai di kedudukan yang keempat, dan di kedudukan yang kelima pula Bujang Sigat. Jadi untuk keputusan tidak rasminya, saya serahkan semula kepada rakan setugas saya, Saudara Gabriel dan juga Yana. Silakan. Begitulah hebatnya pertemuan. 7.300. Tengah agak aja semua. Oke, kita pergi ke pemenang. Cahaya Halang Tasik, perahu hasil tangan Ayanda Keke Haji Poli. Mereka meraihkan kemenangan mereka. Mereka meraihkan kegembiraan yang tidak terhingga. Baru 3 bulan ditubuhkan. Akhirnya Cahaya Halang Tasik menunjukkan mereka sebenarnya burung elang yang dahagakan kemenangan. Begitu juga dengan Mahkota Dewa Gedung dan juga Cahaya Putri Ruai terpaksa aku di kedudukan yang keempat. Begitu juga dengan Putri Lemana yang gagal meneruskan momentum apabila hampir 1 kilometer mendahului, tetapi telah gagal untuk meneruskan momentum bertenaga mereka. Jadi kedudukan di tempat yang kedua, kita menghampiri pasukan Bistari yang mana gagal menyaingi kehebatan yang ditunjukkan oleh pengkayuh-pengkayuh. Tetapi terus terang saya katakan, saya tabih hormat dengan pengkayuh-pengkayuh dari pasukan Bistari ini. Daripada kosong sehinggalah menjadi
naib juara bagi acara 30 perebutan Raja Sungai. Alhamdulillah. Oke, jangan main naik, kena telepon lah. Jangan main naik, kena telepon. Oke.